Kita mulai dulu dari belajar tahsinul qiraah, ya. Ya, artinya, ya, mujawwad. Kita belajar membaca Al-Quran sesuai dengan, apa namanya, tajwidnya. Ya. Ya, oke, oh, ternyata ya selama ini salah bacaku. Dosa kagak? Pertama, insya Allah de' madosa. Maka namanya, nasaba iya mattomi riolo sebelum disse. Iya. Iya, itu namadosa tauwe, Bapak Ibu sekalian. Nakko nissengngi makkeda iye jujur, napalessei. Nissengngi makkeda makko baca, makkeda dewe ya baca, toka ya makko tosi, makan. Kalau tak pakai itu makko. Padahal kero bacana, madosa ko makko, nisseng makkeda iye jujur ko makko salah na ya kia gara-gara magellomi nangkalinga, napakero. Madosa, tapi ko makko mattomi ro modelena mabbaca, naekia magguru yarega engka newa sinong, yarega engka pagguru, ternyata lesse baca selama iye pae, insya Allah de' madosa. Makanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-mahiru bil Qur'ani ma'as safaratil kiramil bararah. Iyatu magelloe bacana, mahiri ma'as safaratil kiramil bararah, sibawa naseng matti ri esso ri munri malaika. Iyatu maccae, ada ni kuiro denre tassakka-sakka. Marke. Ya, koriolo istilahna temma matu tapi temma anu-anu. Makkeda Nabitta, "Walladzi yaqra'ul Qur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa syaqqun alaihi falahu ajran." Iya tosi iyaro to bacae Qurangnge, makolli lilana, makeddong lilana, de' naulle pattuju cara bacana, makharijul hurufnya lesse. De' naulle pasilaingengngi za sibawa sa. Ya, makkeda, "Iza jaa nasrullahi." Iza jaa. Ya. Salah ladde kamu makkeda iza jaa. Kan iza, iza jaa. Ko iza, de'gaga bettuanna ri lalenna bahasa Arab e. Ya, ko makkeda iza, jika, gitu. Iza jaa, jika telah datang. Ko makkeda iza jaa, wah, titik-titik datang. Wah, de' bisa bettuanna. Kenapa di sini? Kenapa tutup apa? Nah, iyana bangsana tahsin qiraah perlu. Ya. Iza jaa nasru, nabaca singi, nasru, beda tu sibawa nasru, soa. Ko nasru itu artinya burung. Ko nasru itu artinya pertolongan. Bahaya ada. Ya. Iza jaa nasru, berarti ketika datang burung. Ah, bantuan ketika datang burung. Padahal makkeda, iza jaa nasru, ketika datang pertolongan. Ya. Jadi bahwa burung punas lesse, de'gaga. Tapi makkeda iya, itu kan masih bisa, Pak. Biasa untuk mengaji buku-buku. Apa beda? Ya. Aja nanti pakai lagi, insya Allah, itu bagus. Sabab makkeda Nabitta, ya, "Walladzi yaqra'ul Qur'ana wa yatata'ta'u fihi falahu ajran." Dan bagi yang membaca Al-Quran, yatata'ta'u fihi, bettuanna terbata-bata, masussai nateppu, napagelloki makharijul hurufna, wa huwa alaihi syaqqun, mancaji masussa ri sesena, aga naseng Nabitta, falahu ajran, yalengngi dua pahala. Jadi, de' nodiki makkedai ko nomo mangaji, ko sale, ko sababa, de'. Angngajiki, yang penting lomoki mangaji, ko engka melo pattuju bacata, alhamdulillah, tetteki runtu dua pahala. Iya. Nah, cuma memang Taddampengeng maraja silessureng malebbiki, tomatoa malebbiki, yamanenna. Nakko mabbaca Korangngi, nengka pattuju makkeda de gaga namakkuatu, tengkalingani. Iye. Apa? Ya, artinya begitu. Ya, Pak Gatot tuh biasa, dia lo terima masukan. Oke, gurutta ya, biasa Pak Guru kayak apa? Ya, kok makan?